Sini bubagra saksari hamya naijagui phaimani yaglo bo Shillongo tongrokha hingke Shillongo je tiprani ngui MDC rok bono nainani bagui thangmani manpili tabuk social media o kwsai phaika hingke abono tui nongno tabuk nugui tongo hingke oro norok nugui mankhana bubagrani logio kwbangma jeta adong rok bwchalaijak tei bubagra bai kok salaijak hingke sini bubagra belai kheno potini saksari hamya bai bini sakrok amsiklagini hai ungliya bo kisa ramui tongkha hingke bubagra kha khayo dakini bo hamonai tamni hingke bo tabuk motamoti hamgra kha hingke bo tabuk mwijak norok picture rok nugui tongkhana tei bini logio khoroksa bukhuk tongo hingke abo sabung khana abo ang saimaliya hingke bubagra belai kheno bo tongthokjak tamni hingke sori isa hamkanani khakao hingke abono bono kaitok tebo dake hamriti satun tei aboni bagui norokni chubachu norokni prayer nango bubagra dakini tipra phaisok pai thon asuk hambai।